Sjećate li se kaseta na tavanu Stjepanove kuće? Sjećate se priče o mom ljetu nakon kojeg više ništa nije ostalo isto? Ako se ne sjećate, nemojte nastavljati gledati ovaj video. U opisu i u prvom komentaru ove priče nalazi se link na prvi dio priče. Ako se ipak sjećate ove priče, ostanite sa mnom da vam ispričam jezive događaje koji su se desili meni i mom prijatelju Marinu. Bilo je to ljeto 2001. godine i samo godinu dana od one scene koja je Marina i mene toliko prestravila da smo u samo godinu dana iz dječaka morali postati muškarci. Teško se bilo nositi s tim saznanjem i još je bilo teže što to saznanje nismo mogli povjeriti nikome. Bili smo sami u toj kaljuži straha i strepnje što će se iduće desiti. Roditelji su me već standardno dovezli na selo da tamo provedem svoje ljetne praznike. No ovog sam ljeta imao cilj. Cilj koji je bio u neku ruku i plemenit. Cilj za koji smo Marin i ja morali zataškavati zločin kojem smo svjedočili. Bili smo odlučni da ćemo poduzeti sve kako bi se Stjepan i njegova klika konačno osudili i stavili pred lice pravde. Nije prošlo ma ni tjedan dana otkako sam iz tog zagušenog Zagreba došao kod bake i djeda na selo, a Marin i ja već smo iskovali savršen plan. Sve se činilo veoma jednostavno. Ući ćemo kod Stjepana da pogledamo neke naslove koje je skupio u zadnjih godinu dana. Marin će izjuriti do tavana da uzme par kaseta, pa ćemo sa tim kasetama otići do policije da im ih predamo. Kada na policiji vide kakvi su to gnjusni zločini na snimkama, pokrenut će se istraga. Naći će ljude u haljama, uhapsit će Stjepana i sve njegove i svi će do kraja života završiti iza rešetaka. Tako je to trebalo biti. Međutim, stvari su krenule u skroz krivome smjeru. Dragi slušatelji, dobro načulite uši, jer će današnja priča biti veoma intrigantna. Da li je naš plan uspio? Ostanite ovdje sa mnom i nemojte se iznenaditi sa onime što ćete sada čuti. Kao što sam rekao, plan je bio veoma jednostavan. Marin i ja našli smo pravi trenutak da se naš plan pretvori u akciju. Bilo je to jedno veoma vruće poslijepodne. Marin je nervozno stajao na pragu mojih ulaznih vrata kada sam pozdravio svoju baku i djeda te izjurio iz kuće da odemo do Stjepana i da okončamo to jednom za svagda. Bojao sam se, priznajem. Marin se isto bojao. Bio je to pravi adrenalinski naboj u nama. Vidio sam Marinovo lice koje se sve više i više znojilo kako smo se približavali Stjepanovoj kući. Jesi li spreman? Upitao sam ga. Ja sam spreman, a ti? Pozvonili smo na Stjepanova vrata koji nam je ekspresno otvorio. Dečki, pa to ste vi? A vidi vas kako ste narasli. A sad ste prave muškarčine. Hajde, upadajte. A sigurno vas ne zanimaju moja valjezganja. Došli ste gledati filmove, jel tako? A znam. Hajde gore, u sobu, da vidite ove nove naslove. Srce mi je jako lupalo u grudima. On je onaj isti Stjepan kakvog ga mi znamo, samo mi smo se promijenili. Marin i ja pojurili smo do sobe sa TV-om i počeli gledati po vitrini. Stvarno je bilo puno novih filmova. No, to nije ono zašto smo mi zapravo ovdje. Odabrali smo jedan tek toliko da se čuju neki zvukovi. Osluškivali smo kada će Stjepan izaći iz kuće. I nije prošlo ni 5 minuta kada se čuo zvuk otvaranja ulaznih vrata. Pogledao sam iz sobe prema dvorištu
i vidio Stjepana kako uzima kosilicu iz garaže. Savršeno. Kosit će travu. Imamo dovoljno vremena čak da zajedno odemo do tavana i da svaki uzme po 1 ili 2 kasete. Stjepan je taman startao kosilicu, a Marin i ja opreznim smo korakom otišli do tavana. Onog istog tavana na kojem je i počeo naš horor prije 1 godinu dana. Penjali smo se žbukanim stepenicama i našli se ispred velikog otvorenog prostora. Sve je izgledalo isto. Požurili smo prema kutijama. Otvarali smo tako 1 po 1, a u svakoj od njih nalazila se stara roba. Marine, jesi li pogledao sve na ovoj strani? Jesam. Na mojoj strani ih nema. Nema ni na mojoj. Ajmo još jednom sve provjeriti. Raskopavali smo tako ponovno sve kutije, no kasetama ni traga. Marin, bez kaseta nemamo dokaza. Moramo ih potražiti po kući. Spustili smo se dolje i dokle god smo čuli zvuk kosilice, tražili smo kasete po Stjepanovoj kući. Tražili smo tako i tražili, no bezuspješno. Jednostavno više nisu bile u njegovom posjedu. I što ćemo sad? Ne znam. Kao da je znao da dolazimo po njih. Što ćemo sada? Možda su kasete sada kod nekog drugog sa snimke. Ta ideja nije mi se činila nemoguća, no na snimci nismo vidjeli ni jedno lice. Svi su oni nosili crne halje. Znamo ili pretpostavljamo samo da je snimatelj bio Stjepan, no ni to više ne možemo dokazati. Morat ćemo pratiti Stjepana, spomenuh. Gdje se kreće, s kim se susreće? Kako ćemo ga pratiti? On svuda ide svojim autom, a mi smo na biciklima. Objasni mi kako? Kako ćemo ga pratiti? Možda ne trebamo pratiti kamo ide. Možda je dovoljno pratiti što točno radi kada je ovdje. Tako je i bilo. Dane smo provodili prateći Stjepana što točno radi kada je kući. Pokušavali smo biti što diskretniji. On je stvarno, ovako naizgled, bio uobičajen lik. Ništa posebno na njemu ili oko njega nije se isticalo. Sve dok jednog dana na naše iznenađenje u njegovo dvorište nije svratio neki čovjek u crnom BMW-u. Bio je to novi auto, kakav se obično nije mogao vidjeti na selu, a čak rijetko i u gradu. Gledao sam sa prozora tko je to i šta taj netko radi kod Stjepana. Djede, znaš li čiji je ovo BMW parkiran kod našeg susjeda Stjepana? Djed je sa prozora bacio pogled na njegov prilaz te rekao: Toni, pa kako ga ne znaš? Pa to je gospon Ferčak. On i Stjepan bliski su prijatelji. Ferčak? Pa da, Ferčak. Onaj što drži konje. Uzgaja ih pa ih preprodaje. A njegova obitelj to je radila od davnina. Pa kako ne znaš? Tu je on u selu do. Ima veliko imanje, veliko dokle pogled seže. Sve ono je njegovo. Nisam znao. I zaista nisam znao da toliko imućan čovjek živi blizu našeg sela. Znao sam ja o čemu djed priča. Vidio sam i velike kapije i prilaze na putu iz Zagreba, ali nikada nisam propitkivao tko je to točno. No, lako za imetak. Više me zanima što to točno oni razgovaraju. Otišao sam do Marina i prekinuo ga u ručku. Nakratko sam čuo njegovog starog kako smo već dosadni sa tim nalaženjima i druženjima. Marine, pogledaj dolje prema Stjepanovoj kući. Pitao sam djeda tko je to i, zamisli, rekao mi je da se preziva Ferčak, da je vlasnik onog velikog imanja sa konjima. Pa da,
Ferčak i Stjepan druže se oduvijek. Pa zašto mi to nisi rekao? A zašto je to važno? Djed je rekao da je njegovo imanje toliko veliko dokle pogled seže. Tvoj djed je u pravu. Čovjek ima konje. Ima i veliko imanje. Pa da, možda je ona snimka sa njegovog imanja. Ma nemoguće, pa Ferčak je pošten čovjek. Bavi se uzgojom konja, ima novaca. A što bi on žrtvovao ljude? Marine, govorim ti, hajmo ga samo uzeti sa dozom opreza, pa to nam je jedino što za sada imamo. Nemamo ništa protiv Stjepana, moramo se uloviti za svaku stvar koju pronađemo. Gledali smo tako sa Marinove terase prema Stjepanovoj kući, kada su se trojica ljudi uputila prema crnom BMW-u. Ferčak i njegova dvojica potrčka. Na odlasku, Stjepan je predao nešto jednom od dvojice njegovih ljudi, a Ferčak mu je uručio neku vreću. Pogledao sam Marina, koji je znatiželjno podignuo obrvu. Jesi li vidio? U pravu si. Možda ovdje zbilja ima nečega. BMW se odvezao, Stjepan se vratio u kuću, a Marin i ja napravili smo plan da odemo do Ferčakovog imanja. Pala je noć. Taman kada smo uzeli bicikle da krenemo prema Ferčakovom imanju, vidjeli smo Stjepana kako sjeda u svoj automobil. Krenuo je u smjeru u kojem i mi. Biciklima nam je do imanja trebalo nekih 10 minuta. Nismo mogli koristiti prilaz, pa smo bicikle ostavili 100 metara dalje od kapije. Provukli se kroz drvenu ogradu što je opasavala imanje i krenuli prema brdu po mrklome mraku. Kako je svjetlo tuklo prema prilazu, vidjeli smo ono što smo se i bojali da ćemo vidjeti. Stjepan. Usred noći parkirao je automobil te je zajedno sa Ferčakom i njegovim potrčcima sjeo na terasu i počeo pričati. Moramo se približiti njima koliko god je moguće. Što ako nas vide? A neće nas vidjeti. Ajmo. Puzali smo po zemlji kako bi se što više približili terasi gdje su se sastali. Nekako smo uspjeli dopuzati dovoljno blizu njih da čujemo što govore. Ja sam iz svoje perspektive vidio i Ferčaka, kojem je lice bilo prekriveno znojem. Bilo ga je za 2 čovjeka, a lice mu je, oprostite, bilo toliko ružno. Ono lice koje vidite jednom i zapamtite ga zauvijek. Na tom debelom, okruglom licu stajao je madež veličine oka, a debele bradavice prekrivale su mu ostatak lica. Ni dvojica njegovih potrčka nisu ništa ljepše izgledala. Načulivši uši, presretnemo njihov razgovor. Hoćeš li snimat? Kada? Našli smo tu jednu siroticu. Ima je tu u selu jadna. Živi sama, hrani neke mačke, a ta nikome neće nedostajati. Marin i ja u taj čas se pogledamo. Hoću, znaš da hoću. Jedino u zadnje vrijeme kao da imam osjećaj da me neko prati. U taj čas Marin i ja protrnemo. Ma daj, ne paničari. Znaš da smo jako oprezni. A valjda si i ti. Jesam, nego tako. Uglavnom, našli smo siroticu. Silvija se zove. Koščak. Znaš li je? Uzet ćemo je sutra u ponoć. A onda možemo odmah na posao s njom. Jel može sutra? Ne znam tu djevojku. Može sutra. Marin i ja u čudu smo se gledali. Oni su zaista opasni. Silvija Koščak. Nemaju ni trunke savjesti. Jedva smo se te noći nekako iskrali sa tog imanja. A kada vam kažem, zaista je bilo veliko. Čekali smo da Stjepan ode autom, pa smo poslije njega turali biciklima kući. Marine, moramo naći tu djevojku.
znaš i sam što će joj napraviti. Naš plan bio je da prespavamo noć i da sutradan uveče posjetimo djevojku i da joj upozorimo ili pak pokušamo negdje sakriti, otići na policiju ili nešto tome slično. No, naš plan ponovno nije baš išao onako kako smo zamislili. Pala je noć i spremili smo svjetiljke u torbe te otišli do sela u kojem je ta djevojka živjela. Srce mi je jako lupalo u grudima, a strah i uzbuđenje u meni su rasli. Marin i ja bili smo odlučni da joj pomognemo, pa makar da ju upozorimo na zlo koje joj se može desiti. Došli smo do sela u kojem je živjelo pa otprilike 200 ljudi. Nije tamo bilo nešto puno kuća, a na drugom zavoju u selu, malo zavučeno, stajala je njezina kuća. Sigurno se pitate kako smo je prepoznali. Na njezinom dvorištu bilo je mnogo mačaka, čije su oči svjetlile kao mali reflektori. Spustili smo bicikle u žbunje pored kuće, te potrčali prema ulaznim vratima. Kuća je bila osvjetljena, tako da smo bili sigurni da je netko u njoj. Snažno smo kucali po drvenim vratima sa već pripremljenim scenarijem šta ćemo joj točno reći. Čuli smo korake kako prilaze vratima, a onda je slijedio šok. Vrata je otvorio muškarac, jedan od onih Verčakovih ljudi. Šta kucate? Šta trebate, jeli? Oprostite, pogriješili smo kuću. Brzo sam se snašao. Marine, oni je već imaju. Moramo pozvati policiju. Kako ćemo ih pozvati? Morat ćemo zamoliti nekoga da se poslužimo njihovim telefonom. Pokucali smo prvim susjedima na vrata. Tko je? Pardon, možete li otvoriti? Tko ste vi? Prostite, molimo vas samo da se poslužimo vašim telefonom. Bojimo se za našu prijateljicu, vašu susjedu Silviju. Nismo je vidjeli, ima već više dana. Ovu ludu sa mačkama? A ona vam dođe i ode i tako u krug. A znam jer onda njezine mačke dođu pa tamane kod mene sve što stignu. Molimo vas, stvarno mislimo da je se nešto dogodilo. Dobro, zovite ako baš morate. Policija, izvolite. Dobro večer. Željeli bi prijaviti nestanak naše prijateljice. Ne javlja se već 3 dana. Jako smo zabrinuti za nju. Koje je njezino ime i gdje stanuje? Silvija Koščak. Adresa je Brinje 112. A koje je vaše ime? Ja sam Toni. Samo pošaljite nekoga na adresu da provjeri gdje je Silvija. Vidjeli smo nekog muškarca u njezinoj kući, ali od nje ni traga. Marin mi je sugerirao da poklopim slušalicu. Hvala vam na telefonu, no sada moramo ići. Izjurili smo iz kuće i ponovno legli u žbunje blizu naših bicikala te čekali. Prošlo je nekih 20 minuta do kada nismo vidjeli policijsko vozilo kako se približavao Silvijinoj kući. Marine, moramo se približiti ulazu da čujemo šta im ova gnjida ima za reći. U pravu si. Privukli smo se ulazu, ali pažljivo da nas nitko ni primijeti. 2 policajca izašli su iz automobila te počela prilaziti ulaznim vratima. Stajali su pred njima te počeli kucati. Policija! Ima li koga? Ovog puta Verčakov potrčko i nije tako brzo došao do vrata. Kao da ga je uhvatila panika prije nego što otvori policiji. Konačno, vrata su se otvorila. Dobro večer. Zaprimili smo prijavu o mogućem nestanku Silvije Koščak. Po podacima iz policije,
Ona živi na ovoj adresi. Da, znam, ona je moja djevojka. Djevojka? Da, ma tko vas je to zvao? Silvija i ja često se znamo posvađati, pa ona ode svojim roditeljima. Nismo mogli vjerovati kako je brzo izmislio priču. Znači, ona je kod svojih? Pa očito je netko od susjeda nešto pobrkao. A može biti. Kažem vam, ona je kod svojih. Doći će kad se odljuti. U redu, oprostite na smetnji. Laku noć. Noć. Kako ih je samo izlagao. A oni su njemu povjerovali. Nisu ga ni pitali gdje žive njezini roditelji. Kakva blamaža. Marine, što ćemo učiniti sada? Postavivši to pitanje, Verčakov potrčko pogasio je svjetla, ušao u auto i panično izjurio iz dvorišta. Nagazio je na gas i uputio se u smjeru Verčakovog imanja. Moramo prema tamo. Slijedivši put, vidjeli smo svjetla na imanju kako se pale, te kako se još jedan auto spušta velikom brzinom prema kapiji. Bio je to Stjepan. Jurio je prema cesti velikom brzinom. Očito smo ih uspjeli prodrmati. Očito su svjesni da im je netko za vratom. A tako i treba. Možda smo kupili ovoj djevojci neko vrijeme. Biciklima smo produžili do naših domova. Stjepanov auto već je bio parkiran na prilazu. Promatrali smo njegovu kuću. Tamo, iza kuće u dvorištu, odjednom smo vidjeli vatru. Gorjela je u onoj metalnoj bačvi. Stjepan je u nju bacao neke stvari. Bili smo predaleko da vidimo što točno baca, a bili smo sada i više nego uvjereni da je on taj koji je snimao ono ritualno ubojstvo. Uspjeli smo ih uznemiriti, a to je sada bilo i više nego dovoljno. Još samo moramo pronaći način kako da raskrinkamo Verčaka i ostale i kako da spasimo Silviju. Dogovorio sam se sa Marinom, koliko god bilo rizično, da preko dana odemo na Verčakovo imanje. Kada bi mogli naći, barem neki trag koji bi raskrinkao ubojice, bilo bi odlično. Stvari su se zakomplicirale, no Marin i ja nismo odustajali. Iduće jutro spremili smo se i biciklima krenuli prema Verčakovom imanju. Morali smo biti jako oprezni da nas netko od njegovih ljudi tamo ne primijeti. Išli smo sa namjerom da pronađemo bilo što. Bacili smo bicikle par zavoja dalje te se prišuljali prema kapiji. Od kapije smo hodali nekih 5 minuta kako bi zaobišli glavni prilaz. I tu smo i ušli. Šetali smo prema velikim konjskim stajama. Možda unutra nekoga skrivaju. Marin mi je dao znak da je zrak čist. Ja sam ušao u prvu staju. Nisam vidio nikoga. Samo konji. Prekrasni konji. Kada smo zaključili da tu ne skrivaju nikoga i ništa, odlučili smo otići dalje. Imanje je bilo zaista ogromno. Moj prijedlog je bio da idemo u njegovu šumu. Koje je bolje mjesto za sakriti nešto ili nekog nego u vlastitoj šumi, pomislio sam. Hodali smo tako i hodali, a odjednom smo iz šume izašli na jednu prostranu livadu. Marine, je li ti ova livada poznata? On je gledao u čudu lijevo pa desno. Pa to je livada sa snimke. U taj čas prođoše me trnci. To je stvarno bilo ovdje. Livada, okružena šumom. Trebalo mi je jedno vrijeme da prihvatim da smo zaista na mjestu zločina. Marine, šta je to sa one strane? Pokazavši mu prstom ulaz u šumu,
koji je bio neuobičajeno utaban. Možda jašu ovdje. Krenuli smo prema tom utabanom dijelu i ponovno hodali velikom šumom. Negdje nakon 10 minuta ispred nas se stvorila jedna drvena koliba. Pogledao sam Marina ozbiljnim pogledom. Nešto smo našli. Oprezno smo prilazili kolibi. Ako bi itko ikoga skrivao, onda bi to bilo ovdje. Nervozno sam uhvatio kvaku, te brzim potezom otvorio vrata, a u kolibi nije bilo nikoga. Bila je to stara koliba puna prašine i paučine. Kopači, vile i ostalo oruđe bilo je posloženo po zidu. Okretali smo se po kolibi u kojoj ne vidjesmo nikoga. Pod je škripao pod našim nogama i taman da izađemo van, razočarani što smo ponovno podbacili, čujemo vapaj u pomoć. Prodirao je zvuk do nas. Gledali smo gore, dolje, a onda shvatili da je taj netko ispod nas. Na podu je jedna od daski bila obušena. Zario sam prst u nju, pa digao cijeli kvadrat dasaka sa poda. Kada smo digli daske, imali smo što za vidjeti. Žena, plavkaste kose sva uprljana od zemlje, sjedi rukama i nogama privezana za željezne okove sa povezom preko ustiju. Bila je to Silvija. Marin je skočio u tu jamu te ju maknuo povez sa usta. Vode. Nismo je imali kod sebe. Hej, tu smo da te spasimo. Sve će biti okej. Znamo što su ti napravili. Zašto sam ovdje? Sve ćemo ti objasniti, no sada moramo pobjeći. Nije bila u dobrom stanju. Srećom, imanje je bilo veliko, tako da smo u ovoj gustoj šumi mogli ostati neprimjećeni. Marin, koji je već pronašao čekić u kolibi, počeo nabijati po lancima. Ovo proizvodi dosta buke. Moramo biti brzi. Nabijali smo tako po karikama lanca i jedan po jedan nekako uspjeli obiti. Taman, kada smo je digli sa poda te jame, u daljini smo čuli kako se netko približava kolibi. Brzo! Moramo izaći! Sad ili nikad! Izašli smo iz kolibe te počeli trčati šumom sve dublje i dublje u Ferčakovo imanje. Nismo imali izbora. Dvojica su se približavala prema kolibi i samo je pitanje vremena kada će primijetiti da nema Silvije. Trčali smo tako i trčali, a iz pozadine smo već čuli pse kako laju u našem smjeru. Ako ćemo biti dovoljno brzi, pobjeći ćemo van prije nego nas njegovi psi žive pojedu. Bio je to veoma napeta situacija. U Marinovim očima vidio sam strah. Onaj isti kao kada smo prvi puta pogledali snimku. Vidio sam da se svim silama bori zajedno sa mnom i Silvijom da izbjegnemo da nas ti krvnici ulove. U tom trenutku bili smo lovina, a oni lovci sa lovačkim psima. Trčali smo koliko su nas noge nosile kada nismo vidjeli dio ograde koja ograđuje imanje. Moramo ju samo prijeći. Trčali smo u tom smjeru već skoro bez daha. Silvija je na sebi još uvijek imala metalne okove koji su je dodatno kočili. Izašli smo nekako na početak ceste te smo trčali prema našim kućama. Rekli smo Silviji da tu živimo i da ćemo joj pomoći. Kod nas će biti sigurna. Do naše kuće stigli smo sa gornje strane, tako da zaobiđemo kuću susjeda Stjepana. Marine, odmah zovi policiju. Ja ću baki pokazati Silviju, te ćemo im zajedno sve lijepo objasniti. Kada je baka vidjela Silviju, gotovo da ne padne u nesvijest. U okovima, prljava, žalosna. Policija je stigla, a Marin, Silvija i ja
brzo smo zajedno sa našim roditeljima odvedeni u policijsku postaju da damo puni izvještaj. Počeli smo opisivati sve što nam se desilo u zadnjih godinu dana, a policajci su gledali u naše roditelje koji su u nevjerici gledali nas sa suzama u očima. Zašto nam to ranije niste rekli? Gomilala su se pitanja. Zato što nam nitko ne bi vjerovao. Što će biti sa Ferčakom i Stjepanom? Upitao sam. Policija je već krenula prema njihovim kućama zbog sumnje na ubojstvo i otmicu. Češljali su Stjepanovu kuću i Ferčakovo imanje. Toliko nam je bilo drago što su osuđeni i što policija radi sve što može da ih zatvore. Silvija je kratko nakon tog događaja otišla iz sela. Bila je shrvana da je netko uopće može učiniti takvo zlo. Meni isto nije bilo ugodno biti na selu kada nisam znao koliko zapravo dugo seže ta hobotnica. Jedino mi je bilo drago što su zatvorili Stjepana i Ferčaka i što se istraga nastavlja sve dok ne nađu sve do jednog od sudionika onih gnjusnih ubojstava. Ljeto se bližilo kraju, a ja sam se ponovno morao pozdraviti sa Marinom. Ovog puta u nekim sretnijim okolnostima. Vidimo se u školi, prijatelju. Veselo sam pokliknuo na samom odlasku. I nije prošlo ma ni 2 tjedna otkako sam se vratio u Zagreb, kada sam u jednom danu na kućni telefon dobio poziv od Marina. Toni, vratili su se. Tko se vratio? Šta pričaš? Stjepan, Ferčak, svi. Pa kako? Toni, bojim se. Rekli su da nisu pronašli dovoljno dokaza protiv njih. Ostao sam nijem. Ponovno me obuzeo strah. Toni. Da? Znao sam da je ovo bezizlazna situacija. Ako policija njima nije mogla ništa, šta ćemo i mi? Mogu nas se riješiti kada god zažele. Bojim se. Gutao sam suze jer sam znao da je Marin u velikoj opasnosti. A možda i ja. Možda i moj djed i moja baka. Mislim da smo uprskali stvar. Još jedna godina u strahu, još jedna školska godina puna neizvjesnosti. Još jedna godina dok ponovno ne odem u to prokleto selo.